Hello. Ah, ang cute ng tuta, oh. Ayan, oh. Ayan. Pumipisik-pisik pa, eh. Humihilik-hilik pa, eh. 2 weeks old. Oh. Ba? Ang ganda niya tignan, oh. Ayan. Yeah. Cute. Laki. Oh, naman ito. Ay, ito. Yeah. Babae ito, eh. 2 linggo pa lang to. Ito yung isa. Yung nanay niya. Toy. Oh, Toy. Yung mga tutoy. Yan. Cute din to. Yan. Oh, Toy. Didede yan. Yan, didede siya. Dede. Ito naman yung isa. Titi. Oh, iyak. Oh. Iyak. Didede rin siya. Oh, mahal na mahal niya dugin niya, eh. Ito yung isa, oh. Tutoy. Oh, cute. Oh, cute. Anim yan, eh. Namatay yung 3 kasi nadaganan. Yung namatay, 2 lalaki, 1 babae. Tapos yung natira, 2 lalaki, 1 babae rin. Toy? Oh. Cute. Toy. Ha? Bo, toy. Toy. Bo. Cute, di ba? Paki-like naman kung nagustuhan. Thank you.